Uncle, apni la naam toh ki ase, apni kot pra ahise? Ami Letthang Kuki ase. Aru Bungsang bosti pra aha ase de. Etu yate pra gahori laga bijan loa tu Muruom manu ekjon pra he huni kena ahe. Tai koa tu hoile, ketia lobo mon ase, jaile lobo para ase koi kena ahe, jaisile. Gahori enika loi kena gahori tu marise, dui bar bacha pai hoise. Acha. First time te satta paise. Aru second time te aru atta pai hoise. Acha. Aru etu first time laga maiki ekta tu ami pali kena, etia he gorom hoi ase. Etu nimite aru lobole ahi ase. Okay, that is very good. To tai results bhal pai ase. Tai sosta para loi to na, 200 para loi 200 na? Oh, 200. Aru apni khan para jani bole, Bongsang village to ICAR Nagaland Center para 15 minute nishina jai to na. Oh. To yate para 15 minute nishina jai kena tai etu loi jai kena hali de. To tai karne bishi labh hoi ase. Uncle, apni to teacher ase na? Oh, teacher, teacher, teacher. Tai to school teacher ase, aru tai side te aru gahori palia para side income bhal para ahi ase na. To enika ekta ase. To uncle, apni karne AI to eni apni laga hisab te farmer ekta karne gahori pali bole AI to advantage ase na nai? Etu tu advantage tu ase. Gahori bacha ula khan tu na, aru na ula agote he manu khan book kuri thake. Etu gahori ulaile bhal bhal dekhe to na. Yes. Etu pra manu khan book kuri kena ahe. Kunba tu aru paisa bi advance dibo koi kena bi ase, hoilebi moi advance tu loa nai. Etu khan he bikri kuri kena aru bacha khan laga school pura khan laga fee di ase moi. Uncle, apni etu artificial insemination tu na, etu catheter khan aru eni semen pouch khan cholai lo na. Oh, etu khan cholai. To etu thali bole apni dikdar pai na aram parai kore? Iman dikdar tu na pai. Easy ase na? Easy ase. Apni yate ahi kena gahori ke thali dia dikhi kena jai ase na, eni moi khan pra, kotha pra, eni karne? Oh, apni khan koi ase aru humai kena, kiman tak pare humai kena, aste aste, etu kiba semen tu, yes, bitor te halibo. Oh, that means, moi uncle ke tai ek bar aha time te, eni, kinika hali dibo, muk parai koise, tai nijor loi jai kena hali dia. To successfully artificial insemination to kori jaise. Etu matlab, sosta ase, easy ase, aro koa nishina, tai la gahori to etia to tai nijor la gahori bacha khan ekta uthai kena, etia to replacer rakhi bole ase to. Oh, etu ase. Aro etu janibi, pichon to bhal ase, jat bhal laga ase. To etia satta atta pai thaka to next time etu bacha laga to heat to ahi kena hali ase. To etu hali di kena bacha to pokhise hoile etu wala bacha to aro bhal hobo. Etu AI kuri kena bacha pa to joldi dangor kore na nokore? Mane local gahori dusra khan aro etu gahori bacha laga farak ekta to ase na nai? Joldi dangor hoise. Joldi dangor hoise. Bacha khan bi iman iman dangor, dusra khan pra ekdom alag hoise. Etu matlab moi khan pra discussion te koa nishina, etu gahori bijon to improved variety laga ase. Etu karne gahori to dusra nishina thana khaile bi dangor nohoi, etu nishina nohoi. Apni thik pra conditions provide korile, khua loa thik kirile, gahori to kiman dangor hobole lage, joldi rukhi kena dangor hoi jabo. Eneka ekta ase. Yes. Uncle, apni etu gahori kiman ase apni la? Ekta, mau ekta he ase. Ekta he ase na? Oh, etia tu notun rakhi kena duita he ase. Duita hoi ase na? Bacha khan tu sob loi ase manu khan.